mambo ya uchumi ilikuwa imeharibika kwa sababu ya ugonjwa ya corona. Corona ya 2020 na 2021 ilisababisha uchumi wetu ukaharibika kwa njia kubwa sana. Ndio unaona siku ile tulikuwa tunapiga kura tukichagua viongozi, unga kilo 2 ilikuwa imefika 250 shillings, 2 kilos ya unga ya ugali. Petroli ilikuwa imefika shilingi 217 kwa lita 1. Petroli ikiwa juu, mwananchi anaumia. Si ni kweli? Kwa sababu nauli zitaongezeka huko mashinani. Bei ya unga ikiwa juu, mwananchi anaumia. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwatũla mũtĩ ateti ala meũlana na mũvango wa silikalĩ wa kũtwaĩĩsya mũvango wa kũkĩlya ikundi sya amwaitũ na amũika kĩũkwati. Kindiki easya atongoi amwe meũleana na ĩseso yĩĩ mai na myanya silikalĩnĩ na vai kĩndũ monany'a matethĩtye ene nthĩ nakyo. Aiweta yĩĩ nĩ ĩvinda ya kũthũkũma na ti ĩvinda ya ũteti. Kama mahali tulijipata 2022. Na ndio uliona vile vikundi ambao mtapata msaada, endeni mpanue biashara zenu. Wale watu wanawaringia huko Nairobi wako na pesa, wako na uwezo. Huku mashinani shida ni mingi. Kuna mama anauza mboga, stoko yake ni shilingi 5,000. Hapo biashara yake stock 5,000. Huyo mama akiongezewa hiyo 5,000, aongezewa another 5,000, ifike 10,000. Iko makosa? Iko makosa jameni? Unajua watu wengi wa siasa wamezoea kungojea siku ya campaign ndio wanakumbuka wananchi. Ndio wanakuja na reflector ya kupatia vijana wa bodaboda wawapigie kura. Ndio wanakuja na apron ya kupatia mama mboga apige kura. Sisi tumesema tunakuja saa hii wakati hakuna campaign, wakati hakuna kura, wakati hakuna uchaguzi. Iko uchaguzi saa hii? Iko campaign saa hii? So this is the best time ya kusimama na wananchi. Ndio siku ya campaign, kila mtu aseme mambo yake ile alifanya akiwa kwa ofisi. Ama namna gani? Si hao watu wanazunguka hii, hakuna mtu hajakuwa kiongozi. Kila mtu amekuwa kiongozi. Ama namna gani? So kila mtu aseme siku ile alikuwa kiongozi alileta nini hapa. Ama namna gani? Na mimi nitaeleza, rais aeleze, msaidizi wa rais aeleze, wakati alikuwa deputy president alisaidia kusukumia Wakamba wa Masako na Yatta nini? Ama namna gani? Kila mtu atoe rekodi yake siku ya campaign. Mũandĩki mũnene mũveanĩ wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Raymond Omolo nĩwakũlya vethĩwe na ũuu na waĩlu ĩvindanĩ yĩĩ kũendeew'e na ũkunĩkĩli wa kĩkw'ũ kya mũandĩki wa maũvoo wa mĩtandao, blogger Albert Ojwang. Aineena mathikonĩ kũya Seme, kauntinĩ ya Kisumu, nĩwakũlya ala maendee kũatĩanĩa malelũnĩ kumana na kĩkw'ũ kya Ojwang maikatũmĩe kĩko kĩĩ kwananga malĩ ya mwene nthĩ kana kũete kĩthokoo. Omolo ĩngĩ nĩwakũlya ateti maeke kũtũmĩa ũteti kwananga maendeeo ma nthĩ ya Kenya. Ayasya ũaani ũla ũendee ndwĩ na mwanya wa kũtwaĩĩw'a Kenya, na ũla ũkwĩw'a avĩtanĩw'e nĩwaĩlĩte kũtũmĩa nzĩa ĩla yĩtĩkĩlĩtw'e nĩ katiba kũmina thĩna wake. Possible to even have conversations about development when security is not in the right place. And as the people of this region, I just want to give you the commitment that under the leadership of President Ruto, we will continue to work together and ensure that everyone, not just in this part of the country, but in the entirety of the Republic of Kenya, that everyone is safe, that people can go about their businesses uninterrupted, that lives are protected, and everything we do must be within the confines of the law. And that is why I would want to appeal to anyone who thinks that it's possible to use extra constitutional means to advocate for whatever issues they have, that we will not tolerate as a government. If there are grievances, we must be able to channel them in the right way. We've had the unfortunate case of the young man from Homa Bay who lost his life. And it is on record, It was in the hands of our officers. And as we speak, even as investigations continue to go on, the culprits or the suspects are already known, and we must take them through due process of the law. So let this not be an excuse for anyone who has other ulterior motives or who has something else away from seeking for justice, not to hang on to the unfortunate death of this young man to agitate for their political rights. And to the politicians, you have your stage, and it cannot be at the expense of those who do business, whether in Nairobi or any part of this country, for you to vandalize, for you to destroy infrastructure that has been built by taxpayers' money. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, twĩsyokethya nĩ maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase, tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masakũ nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710656565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kũsesenga. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Wavanda kĩng'ang'anĩ, ũkaketha vathei. Nĩna Kalonzo ndaaĩkĩwa interview atw'ĩke running mate wa Raila. Raila akakũlya Kalonzo we. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe na akwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũmũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 16 mwei wa thanthatũ twĩ Makĩndũ New Sky Go Shops, kũthengeanĩa na Police Post, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, lelũnĩ wa kũthi Wote. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Tala, kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 9 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 20 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 21 twĩ Ilovi Mũlolongo, kũthengeana na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasokethya mũsyaĩĩsya mwendwa, tũtũngũlĩle livoti nini na ũnengeleelya vala kumana na syĩko sya ũtũmĩi wa nzovi syendee na kwĩkinyĩa mũno mũsyĩnĩ wa Masaku. Yu amwe ma ene nthĩ nĩmendaa mũvea wa ũsesei wa silikalĩ ũlikĩlĩĩle katĩ na kũmosea matambya momũ ma kĩmĩao ene nthĩ ala meũthoosya. Na nĩngũseng'a mũno silikalĩ ĩlekeelye mũika ũkanyw'a ũkĩ ũkĩsethĩa nĩpambie ũsaanĩa, nũndũ wĩsethĩa mũndũ akwata mbesa nĩwanyw'a. Kwoou nĩkũlya silikalĩ, wĩsethĩa syĩndũ isu sya mbaa ũkĩ, mbaa sikala, mbaa vangi nĩsambatangw'a koti, wĩsethĩa mũika wĩ na mbesa sitonya ũtũmĩa kũũa syĩndũ isu. Na watata ũsisya mũika mwingĩ wakolile sukulu, ta ve o syana sya kũũ mĩtaa, o mũndũ aĩlĩte etha e secondary, lakini nũndũ walikile drugsinĩ syamũaffect, na akwata mbesa no kũnyw'a. Kwoou silikalĩ maĩlĩte ũsingatĩa ku. Na kĩngĩ paa chief, maĩlĩte ũsisya syana ila o nini ila sya mũika, ila syaĩlĩte ũthi sukulu, syalikile ndawanĩ sya kũlevya, maitwae rehabilitation nĩ kenda sisovee na isyoka sukulu. Nũndũ ũtanu witũ nĩ kwona mũika wambatĩte ĩũlũ. Ũtanu witũ nĩ kwona mũika wakĩte Kenya. Ĩkũlya nĩkĩ ũkĩ ũtonya ũtheew'a, na watheew'a, ũyĩthĩa mũtu no wakĩtawambatw'a ila syĩ mwene ũtũmĩaa mũno. Ũyĩthĩa ndatonya kũavoti mũtu, lakini ũkĩ, kana kanini kĩavoti ũkĩ, na keitonya kũavoti mũtu. So, tĩkũlasya mwene nthĩ atheew'e mũtu kũlĩko ũkĩ ũtheew'e new'o. Ĩ ũkĩ wambata wĩthĩa syana nini itonya kũthooa. Nũndũ wĩthĩa syana sya sukulu nĩ ũnywa ũkĩ mũno kwa wingĩ, nũndũ ũkĩ wĩ nthĩ. Mwendeshaji wa bodaboda hapa Machakos Town. Kuhusu hili swala la pombe bandia, imekuwa mingi kwa soko, inauzwa kwa pesa kidogo mpaka watoto wanapata pombe. Tungeomba kama serikali inaweza kuingilia hili jambo, hii pombe ya kidogo kidogo ya pesa ndogo itolewe kwa soko. Asante. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwĩkwĩtya ũekeo nũndũ wa kĩu kyeethĩwa. Tũisonga na mbee, Alice Mũinde, ũla nĩ mwalimũ na mũtai wa maũndũ ma kĩsomo Matũngũlũ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Masakũ, nĩwenda asyai vamwe na silikalĩ kũkwata mbau maũndũ ma kĩsomo, nĩkwĩthĩwa amanyĩw'a aingĩ methĩĩtwe maiselew'a nĩ kĩsomo. Alice aweta kana mavalũa ma vata ma amanyĩw'a kũkwata kĩsomo methĩĩtwe maivĩngĩĩsa asyai aingĩ kũtwaa amanyĩw'a kũsoma, na ve vata asyai makatetheew'a kũkwata mavalũa aa. Ĩngĩ nĩwaumanĩa kũnyamaaw'a kwa syana nini ndũanĩ, ayenda atumĩa ma ndũa malikĩle na kwĩtaana syana nini kumana na mĩtuo ĩno. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Alice Mũinde aelesya kana mavalũa ma vata ta ma syana kũsyawa na ivandĩ sya asyai namo methĩĩtwe maivĩngĩĩsa amanyĩw'a kũlika masukulu, na ĩngĩ amanyĩw'a kũtũmĩa ĩvinda yingĩ mĩsyĩnĩ ĩla mendaa ĩka mĩtiani mĩnene. Ĩũlũ asyai methĩwe na ĩvinda yĩanĩu ya kũmbany'a mavalũa aya no kana kũeka ũselesya kĩsomo. Watu wengi huku hawana kitambulisho. Tuangalilie vile wanaweza pata IDs as soon as possible, because pahali ambapo tunaelekea, watoto hawataweza kwenda shule bila birth certificate. Unajua vizuri tuko na changamoto ya birth certificate, na ndio sababu nasikia walimu pia tukilia juu ya capitation, kwa sababu watoto hawezi kuwa captured without the birth certificate. Kwa hivyo twakuomba kwa heshima zote, hayo mambo mawili tafadhali utuharakishie vile inavyowezekana, and we'll appreciate a lot. Ni vipi watoto wetu wataenda grade 10? Hiyo ndio shida, hiyo ndio shida ambayo wazazi wako nayo. Wanajiuliza watoto wataenda vipi grade 10? Lakini jambo moja ambalo nataka kuwaambia ni ya kwamba the government has put measures in place. Serikali imeandaa mipango ya vile wataenda grade 10, wale ambao wako grade 9. Wazazi, chetu ni kujitayarisha, upange mtoto vizuri. Kĩkũlya maovisa ma ũseseĩ na ala maũthĩnĩkĩa maũndũ ma mũuo isionĩ sya ndũanĩ kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a onthe nĩmalika masukulunĩ. Yĩweta kana ve na ũtalo mũnene wa amanyĩw'a monekaa mĩsyĩnĩ kana masokonĩ matatwaĩsye maũndũ ma kĩsomo, ũla ũtonya ũmanangĩa ĩvinda yoo kana ũnĩ woo. Watoto wanahitaji kwenda shule. Saa zingine hata sisi tunakutana na watoto kwa barabara, tunawaongelesha tukiwa head teachers, wanatupita tu. Kwa hivyo tushirikiane vile wanenaji wengine wamesema, tuangalie ya kwamba kila mwanafunzi ambaye ako na umri wa kuwa shuleni atakuwa shuleni wakati unaofaa. We appreciate our ACC through your chiefs and assistant chiefs, they really do a lot. Wanatuita kwa mabaraza, tunaongea, they hold meetings and we do great work. We also request the OCS Donyo Sabuk, whom they assist us a lot wakati tunataka kurokota watoto ambao wamepotelea sehemu tofauti. So please assist us in that. Nthĩnĩ wa ũneeni wake aiteta mũno ĩtina wa syĩko sya kũnyamaaw'a kwa kana ka kelĩtu kwĩ kathĩ isionĩ kĩvathũkany'o, ũndũ ũla waweta ũtonya ũtetheanĩw'a nĩ ene ianda syonthe wĩthĩa na syĩko ithi nĩsyaoleka. Jambo lile lingine ni mambo ya assault of the girl child. Mtoto wa msichana kubakwa ama kutumiwa vibaya, na sana sana inakuwa ni watu wa relatives ambao wanatumia hao watoto, na wanakaa chini kifamilia ama kigroup, wana discuss na hayo mambo yanaisha. Please make sure that hakuna kangaroo court ya kufanya huruma kwa mtoto wa kike. O ta ũu ayendekethya kũkitana na ndawa sya kũmila ila siendee na kwananga mũika ingĩ, eweta kana maũndũ ta aya nĩmaendee na kũemea isio mbingĩ, na ethĩwa makavetwa maũndũ ma kĩsomo makaĩla na amanyĩw'a kũeka ũnyama ĩla meũsoma. There is a day I visited the Kithimani Court na nikaona vijana, mambo ya drugs ambayo imezungumziwa hapa, vijana wakiwa kwa mambo ambayo wamefanya ambayo hayafai, na nikaona wazazi na ni wa kike wakisimama na kusema ya kwamba mimi sijasamehe huyu mtoto, so I really felt it, nikasikia vibaya. Mzazi na ni wa kike akisema hajasamehe mtoto na mtoto amemwambia magistrate asamehewe, unafikiri huyo mzazi amefanyiwa nini ndio ifikie hiyo kiwango? So we need intervention, especially in our youth and the boy child, kwa sababu ukiona mzazi akikana mtoto mbele ya watu inaonyesha amemfanyia jambo mbaya sana. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Silikalĩ nĩyatangaasa mũvango wa kũkwatĩanĩa na imanyĩsyo sya ĩũlũ kana higher learning kĩeleelonĩ kya kũtetheesya amanyĩw'a na maũtũĩka ala maĩlĩte nĩ kana methĩwe matonya kũkwata myanya ya mawĩa. Kumana na kwongeleka kwa mwoo wa mawĩa katĩkatĩ wa amũika, mũandĩki mũnene wa maũndũ ma maendeeo PS Susan Mang'eni nĩwaelesya vata wa kũmanyĩsya amanyĩw'a kwĩkala na nthĩ ĩla yĩendee kũalyũka ĩvinda kũthi yĩla yĩngĩ kuma nzĩa ila inatũmĩkaa vau tene kũandĩkwa mawĩa na kũmanya kwĩmanthĩa mawĩa mo ene. Naona ya kwamba ni vizuri kuanza kuwapatia hii culture ya kuweza kutambua kwamba wanaposoma, wakuwa wanasoma wakipata ile ujuzi, wakijua hiyo ujuzi wanaweza igeuza ikakuwa biashara yao. I mean, enterprising their skill. So tunataka kuanza kushirikiana na vyuo vikuu na hasa hata zile college zetu kama TVET, tuweze through Dean of Student Offices, Student Leadership na washikadau wote, Vice Chancellor's Office, tukuje pamoja tuzungumzie jinsi tunavyoweza kuprepare our student, not just for jobs outside there, but for creating their own jobs through entrepreneurship. And then we see how do we start now linking them up to interventions zenye tuko nazo. Kama ukiona ministry yetu tuko na Uwezo Fund ambayo huwa ina support vijana wakiwa kwa vikundi, na hivi majuzi pia tumeweza kuzindua loan specially ile ya kuwawezesha kupata zile kazi majuu, tunaita Wezesha Kazi Majuu. Kwa hivyo ukiweza after graduation upate huko job majuu, maybe hauna air ticket, na labda hauna pia tuseme pesa ya visa, hizo vitu kidogo kidogo, tutakupatia hiyo mkopo ambao ukishaenda huko ng'ambo upate hiyo kazi, uanze kufanya kwa miezi kadhaa, utaanza kulipa polepole. We just want to enable our young people wapate hizo opportunities. Tuko na vitu kama hizi, na hata ukiwa katika hapa campus, kuna vitu mingi unaweza fanya. Ukiamka asubuhi, kama hauko na class, unafaa ujiulize, "Hii wakati wangu kama kijana, nafanya maybe computer, you are doing ICT, you are doing agriculture, you are doing what?" Unaweza kugeuza sasa ile ujuzi ambao unapata kuielekeza katika biashara, so that you should not have any space in your life, ikuwe tuseme ni time, ikuwe ni nini, ile ambayo you are not making something for yourself. You need to add value to your space and to your time as a young person. Na hiyo ndiyo conversation ambayo sisi tunataka tukuwe nao. Tuko na shirika kama Kenya Industrial Estate, ile ambayo ina support wale young people, especially wale wana come up na some good ideas, zile zinaweza tusaidia kufanya value addition. Hata wanaweza bado kujikusanya tu kwa group, wa come up na idea maybe ya manufacturing ya nini, kama vitu zile ambazo nimeona hapa leo ya kufanya value add, tuseme kwa vitu kama maziwa hapa iko kwa wingi, how do you start making even yogurt? Na ile skills ambao wanapata wakijikusanyisha vizuri pamoja, wanaweza enda kwa KIA wapewe loan hata mpaka 20 million waweze kuinvest. Saa 7 syatilĩka ndatĩka 26, mũthya wa vilingi wa maũvoo waetewa ninyie Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo wa ilungu ila tũkũmbanĩsye vaa Mũtongoi TV, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tiwa nesa.